Ang swkango kisa sana muchungo khe obo ITI, Government ITI Teliamura ni simi ang course 2024 course start khaikha. Hwnkhe ani 1 year ni course tongo mechanic diesel trade. Hwnkhe 2025 ani course paikha. Hwnkhe exam rwkha, exam rwmani pore o All India o ani top, All India AITT hinwi sinijago ta, All India to Trade Toppers amtwi hinwi. Hwnkhe aro ani bumung kasakha, hwnkhe aboni pore hwnkha khe ang North East ni hwnkhe ani trade ni ang number one, hwnkhe ang Tripura no represent khaikha ta aro. North East ni khe norok khorok bwswk thangmani? North East ni hwnkha hwnkhe chwng aro CTS ni aro duita award rwjago, CTS tei CITS. CTS wngkha hwnkhe je tabuk ITI ni simi thangnai borok wngkha hwnkhe North East ni chwng char jona. Tripura ni hwnkhe ang simi, hwnkhe Assam ni khoroknwi tongo, hwnkhe Arunachal ni khoroksa. Hwnkhe CITS wngkha hwnkhe chwng North East ni khoroknwi wngkha ta. All India rank o nwng bo rank o? All India rank o hwnkhe ani trade ni ang second number o tongo. Bwskango bo hai tamo tamo tei samung khlai? Bwskango tabuk je trade no twi khaimani aboni related recruitment jephru khlaio, jemon ONGC, railway, DRDO rogo jephru recruitment khlai tongkhe aro apply khlainani bagwi ready khlai tongo. Nini mung? Ani mung hwnkha hwnkhe Samuel Debbarma. Kami? Kami Dosrampara, Khumulwng. Hambai rwna muchungo ani je college ni sir, ani je senior instructor, ani je trade instructor sir Susanto Debbarma, bo bo ano onek guide khaikha, bini hoite ang saimano je All India toppers rok bo twlangjago o exam ni bisingtwi ni saimamani bisingtwi sir je ano samani bisingtwi ang bo preparation khlaikha. Tei mai kheno chini je college ni principal tei joto staff rok bo ano help khlaio. Amoni bisingtwi no borok ni guidance ni bisingtwi ang o stage o ang kasai mankha, o All India Toppers trade o ang ani bumung no tisai mankha. Tei ani sir no hambai. Tei mai kheno chwng chini college o chwng this year o Abhinya 2.0 hinwi je project khaimani bisingo chini trade ni wngwi chwng kaisa, mane scrap ni hoite chwng je gari swnammani, buggy, chwng buggy hinwi wngkha ta, e-sports car hinwi hwnkha abo, electrically based chwng abo swnam mankha, chwng kunu manwi paiya aro mungsa phano chwng je scrap ni je banga chora hinwi chwng saimamani aro hoite chwng abono design khlaiwi chwng kaisa swnamkha, chwng abo complete khaimankha, 3 months ni bisingo chwng abo complete khlaikha. Chini Tripura rajyoni, chini Tiprasani bisingo je norok nukbai khna bibhinno news channel ni madhyome je Samuel Debbarma, bo bini nijini porishrom je trade, mechanic, civil trade o porishona khainai, degree orjon khainai, tini all India level o kaisa second position mankha, pasapasi North East o bono first position manwi tini chini rajyono, chini Tripura hasteno, tei bishesh khai chini Kungthaibara Tiprasarokni jebabe bo sunam ojjol khaikha, aboni bagwi chini rajyoni mananiya Mukhyamantri Professor Doctor Manik Sahaji tei chini rajyo sorkar tei chwng Bharatiya Janata Party ni pokho theke bo bono kha kaham tei hamjakmung yapharo tei bini je porishramni phole je dokhota orjon khainai bo tini i jaga phaikha. Bo sudu bini bektigoto simiya, chini Tripura rajyoni, chini Tiprasarokno ekta all India level o je Bharat ha kotorni Pradhan Mantri ni yaktwi bo sokat manwi phaikha, aboni bagwi chwng bono bini kormo jibono belai kha kaham tei chini shubechha yapharo bono je bobishoto je chini Tiprasano bo teibo kuchuk saka twlangwi naithothok khainai, chini Tiprasarokno bo chwngsacha khainai. Chwng hope khaio je God ni thani pray khaio jate bini jibono teibo bini imangrok kubui wngwi success wngwi teibo hai khaino chwngsacha khainai bo kaisa teibo sunam orjon khaina wngthu tei bini kormo jibono jate bo protekta jagao bini je uansukmani je muchungmani chini borok bagwi samung khainani bo sofol wngthu, success wngthu. Ang aphai khaino bini poribarni je bini ma phano bo ang hambai ma rwo je omo hai bwsa kaisa bo jonmo riwi ba achai riwi je mai kaisa chini Tiprasano kaisa Pradhan Mantri ni yaktwi puruskar manwi je bai chini Tiprasarokno chini Kungthaibarano bo je ujjol mane nokha sakani athukri hai khai chwngsacha hai khai bo chini Tiprasarokno tini kaisa ujjol phunukha. Ang aboni bagwi chini mananiya Mukhyamantri bo miya ano ringwi saka je bono kaisa sokat yapharna bagwi, aboni bagwi chini mananiya Mukhyamantri sokat robo rohorkha, norok bo nukbaikha, chwngbo yapharkha. To kichu dinni poreno chini mananiya Mukhyamantri bo bobai ringwi kok sanai, ebong bini je tabuk present bini je uansukmani je bini target abo jate success wng, mane bahai khe khai manai, chwng rajyo sorkar hoite romwi chwng as a party ni hoite bo bono chubachu chwng khainai.